Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр. Эдебиятдикай передача башламишзава чна. Къенин эдебиятдин мел чи рикӀ алай шаиррикай сад тир Абдурагьман Межидован хва Абил Абдурагьманович Мугьманхановаказ. Салам алейкум, хваш гелди. ТӀвар атӀай чкадал къелем экъечӀда лагьайвал, и Абил стхадини бубадин кӀвалах давам ийизва, амма пуд ктабдин автор я. Ктабарни гьана хьайитӀа, вижевай ихьтин къиметлу, яцӀу ихьтин ктабар я. И ктабрикай за, месела, кӀелайди, заз гзаф бегенмиш хьайиди, са заз ва гзафбуру тарифарзавайди Кьве дидедин хва. Яни идаз кьисмет хьанва Абил стхадиз, дахай диде вичин дидера авачиз. Идаз гьа хайи дидедин барабар хьанва, и уьмуьрда лап чна гзаф вахтара жагъин тийизвай бахтлувал жагъанва. Чна гьакӀ хьайила, Абил стха, вавай тӀалабда, вуна вун представить ая, вун чизвайбуруз шад жеда, вун течирбуруни чир жеда, куь гъвечӀи хьтин справка це, куьн вуч кас я, вуч кӀвалахзава, гьи хизанда я лагьана, микрофон куь ихтиярда. Сагърай, чухсагъул, Сажидин муаллим. Зун дидедиз хьана Сардархуьре. Чи Кьасумхуьруьн, чи районда, Дагъустанда чи тӀвар-ван ава, квез вирида чида, Абдурагьманан хизанда. Исятда алай девирда зун Дербентда яшамиш жезва, нотариус яз кӀвалахзава Дербентда. Кхьинрал машгъул хьанвайди я лап аял чӀавалай кьулухъ. Шиирар кхьизва, гьикаяяр кхьизва. Гзаф вахтара патарал хьанатӀани алакъаяр и чи Дагъустандихъ галаз, чи Лезги газетдихъ галаз, чи Дуствар журналдихъ галаз за квадарнач. Гьабур Къазахстанда яшамиш жезвайтӀани, гьанани кваз чна къачузвай тир. Гьа вахтунда армиядилай хтайдалай кьулухъ и газетриз, журналриз акъатиз башламишна зи гьикаяяр. Гьи шумуд лагьай йисалай башламишна? Им 80 лагьай йисалай башламишна акъатна. Гьакьван чӀавал кхьизвай тир, ну, жува-жуваз кхьизва, артух къалуризни жуваз са тӀимил кьван регъуьвал авазва. ГьакӀ башламишна, акъатна сифте ктаб, Гъетрен нур тӀвар алаз, гьада акъатна зи шиирарни ава, гьикаяярни ава зун. Кьвед лагьай ктаб акъатна Намус, и пуд лагьайдини Кьве дидедин хва. Гьама и мукьвара за урус чӀалазни таржума авунва, гьамани акъатнава, Сын двух матерей. Ингье, куьрелди суьгьбет. Чи рикӀел алама, тамаша гьазурна дахдин вафалувал поэмадиз. Гьам бинелу яз дустар хьана. Гьам гьикӀ атана арадал? Амма гзаф хъсан бегенмиш хьанвай тир халкьдизни, амма чи Эседуллагь. Адахъ бегенмиш тушир шиир авай тушир, авай тушир, са шиирни авай тушир, дуьз лугьузва куьне, вири бегенмиш жеда. Гаф-гафуна чкадал алай шиирарни тир адан. Межлисдин тирни тир, шаддинни тир, хъсан муаллимни тир. Гьама эцигна сегьнеда, гзаф хъсандаказ тамашна адаз. Вот, халкьдини бегенмиш хьана. Вот. ГьикӀ эцигна лагьай вахтунда, ну, кӀвалахдал, конечно, гзаф алахъна. Гзаф кӀвалах театрдин зегьметчийриз хьана. Вот, эцигна хъсан. Абур чӀугвазвай зегьмет. Гила куьне цӀийи ктабдикай рахаз жедач. И дахай, кьве дидедин декье гзафбуру дахай диде лугьузвайди я. И дахай дидедиз хайи диде хьиз кьве дидедин хва. Сад зи рикӀел алама, Оруджев авай тир, начальник милиции хьайи, гьадазни булах туькӀуьрнава Алидхуьрел. Гьа булахдал кьве дидедини шикилар янава. Заз лугьуз кӀанзава хьи, ви кьве дидедин шикилни алаз са булах туькӀуьр хьанайтӀа хуьре, гьам хъсан са фикир тир. Гила заз кӀанзава хьи, ида метлеб жигьет гьикӀ рикӀел атана ви, мусалай башламишна, гьадакай са суьгьбет ая мактабдикай. Сажидин муаллим, на гъайи месэла гьам талукьнавай хьтин месэла я гьа и ктабдизни. Вот. Аяна на лугьузвайвал анал эгер ам авунватӀа, булах туькӀуьрнаватӀа, кьве дидедин булахдин яд инава. Инава. Яд инава. Дуьз лагьайтӀа, кьве диде, амма инсанрин кьилел къвезвай, кӀанз-такӀанз къвезвай бязибурун душуьшар я, кьисметар я. Вот, вирибуруз, конечно, гьелбетда, гьалтзавай, дахай диде, чанда мумкин жезвай туш. И гьам хъсандини, и аялдин рикӀикай, жуван аялдихъ хьиз галкӀудай инсанар жезвай туш. Вот, садазни, гьелбетда, чарадан аял кӀан жедач. КӀан жеда, но гьар юкъуз гьадахъ галкӀуз, жуван хайидахъ хьиз галкӀуз кӀан жедач. Да. Заз лугьуз кӀанзава, зи дахай диде за адаз лугьузвай тушир, вот, садан лугьун авур туш. Чи арада гьакьван хъсан гьуьрметни авазвай тир вири патарихъай. Вот, ада гьамиша лугьудай зи бахт лугьудай тир за адаз. На, чан хва, лугьудай, тараз акьахна пӀинияр атӀай вахтундани хъсан хкуна заз гъида хьи вучиз. На вучиз вуна недач лугьудай. Вот. Гьахьтин амалралди жувазни кӀан хьайила, жуван кӀан хьайила, алакъаяр сих жезвайди я, гьелбетда. Вот. Хайи диде лагьайтӀа, заз чир хьайиди зи 13 йисалай авай вахтунда. Вот. Ктабда кхьенва ама, атай вахт, амазма, исятда Дербентда яшамиш жезва. Вот. Чи алакъаяр, ада вичин хизан теклифна ятӀани ма, Гьа, кьисметар инсанрин. Вучда. Кьвед лагьай пай ана авазва, зун уже чӀехи хьана кӀелзавай вахт, маса Северный Осетиядиз акъатна. Гьана жув жуван ихтиярда аваз, маса патахъ алатнач, кьве диде хьана лагьана, хайи дидедикай чан лугьудай, рикӀ лугьудай кас хьанач лагьана, акатнач, герек авачир патарихъ. Гьатна, спортдални жуван дережани хкажна виниз. И пуд лагьай пайни адан язва чи армиядиз бахшнавай. Вот. Гьана гъанвай месэлаяр вири къалурнавай тӀварар, гьабур вири хьанвай кӀвалахар я Афганистанда. Гьана телеф хьайи инсанрин тӀварар ава, хирер хьанвай инсанрин тӀварар ава. Захъ галаз санал къуьн-къуьне аваз са ротада, са полкуна служитнавай дустарин тӀварар авазва. Чи арада исятдани сих алакъаяр амазмазвайди я, гьа гадаяр сагъ-саламат яз хтана. Чи Дагъустанда гьа вахтунда телеф хьанвайбурни ава. Гьахьтин вири месэлаяр, ибур хуралай кхьенвай затӀар туш, ибур за гьа вахтунда, и гъвечӀи чӀавалай кьулухъ за тухванвай тир зи дневникар. Вот. Гьана авай числоярни, гьана авай йикъар, къалурнавай вахтар, гьабур вири тестикьарнавайбур я, чкадин реальный вири халисан кӀвалахар кьилел атанва. Гьахьтин. Гьелбетда, инал аквазвайвал, памятник я, на гьазурнава, кьейибуруз рикӀел хкун паталди, ва чан алайбурни вужар, ви дустар, ви абур хьанатӀа къалурзава. Ви уьмуьрдин рехъ квелай башламиш хьанва, кӀвачи чил кьуна, гила аялвилерикай ва патал экъечӀдайла, вун сифте хьиз фена кӀелиз, ахпа вун кӀелна куьтягьайла гьинихъ фена, армиядиз гьикӀ акъатна, гьиниз акъатна, атӀа Казахстан патаз гьикӀ акъатна, ибур. Абур галай-галайвал ахъайиз хьана хьайитӀа, Сажидин муаллим, има са яргъал вахт кӀан жезва чаз. За куьрелди лугьуда. Техникум куьтягьайдалай кьулухъ, Северный Осетияда, Алагир шегьерда куьтягьна за техникум, механическое отделение. Вот. Гьана зун направление къачуна, фена Саратовской областдиз. Сразу зи трудовойди хьайи сад лагьай кхьин инженер-механик яз. Вот, гьахьтин, техникум куьтягьна. Инженер-механик яз гьана кӀвалахна. Ахпа ана фена армиядиз. Армиядиз, дуьз лагьайтӀа, зун учебкадиз акъатна Куйбышевда, вот, Дагъустандай сад тир зун кӀвалахди, Дагъустандай. Вот, амма гьикӀ акъатна, зи кьилни акъатнач. Ну, гьана Дагъустан авачиз тахьуйла. Ахпа, ну, кардин кьил гьим я лагьайла, гьа учебный часть отлично куьтягьайди са зун тир. Гьа вахтунда учебный частунин командирди акъудна хьиз вирида вилик, тарифна, чна Дагъустандай къачузвай тушир лагьана, секретный войскаяр тир абур, связди. Вот. И кас лагьана, Дагъустандин лагьана, кьилни хкажна лагьана, и кас лагьана чаз къалурна лагьана, Дагъустандини акьуллу лагьана, викӀегь лагьана инсанар авайди лагьана, чухсагъул гьадаз лагьана, адан диде-бубадиз лагьана, гьам тербия гайи формади. Вот. И младший сержантдин погонарни заз гьанал вручатьна. Тазвай тир зун гьа вахтунда гьа учебный частуна, чна лагьана, амма тада и чи къвезвай лагьана жегьилриз тарс гун патал. Конечно. Туна ана чи гьазурнавай тир партия Венгридиз. Подготовка специалистрин. Ахпа икӀ хьана хьи, пака Венгридиз ахъайзавайди, са мад чуьнуьхдай кӀвалах гила авач, а девирда первый, второй секретарь чпин аялар патариз акъудзавай тушир. Ада, второй секретардин гадани гьа чи ротада аваз хьана, гьада вич мешок няниз зав гана, пакамаз акъатна Венгридиз. Венгридиз гьалтзава, зи хуьруьнви, зи са классда кӀелнавай, хтай гьа юкъуз полкуна, зи одноклассник. Вот, Аливердиев Аливерди, рагьмет хьуй вичиз, рагьметдиз фена хтайдалай кьулухъ ина. Ахпа гьадахъ галаз таниш хьана гьана, мад цӀийи кьилелай садаз сад чир хъхьана. Вот. Куьтягьна, и вичин вахт ада зур йис амазмай тир, за зур йис вири служитнавай тир. Ада вахт куьтягь хьана, ам хтана, башламиш хьана Афганистандин вакъиаяр. 27 лагьай декабрдиз 1979 лагьай йисуз чи кьушунар фена Афганистандиз. Ну, Венгридиз куь суварик тухвай тушир гьа? Ну, туширтӀан, ан хъсан тир Афганистанда. Яз. Ахпа чун мад кьве полкуникай са полк арадал гъана хьиз, тухвана, чавай хабарни кьур кас авай туш. Девир гьахьтин тир. Тухвана Афганистандиз, акъатна Афганистандини. Сагъ-саламат яз хтана. Вот. Ахпа заз, дуьз лагьайтӀа, хъфиз кӀанзавай тир Саратовдиз, обратно, жува кӀвалах авур, жув чизвай чкадиз. Жув гьана гуьзлемишни ийизвай тир гьабуру, генани лагьана чӀехи къуллугъ гуда чна ваз. Вот. Хъфизвай чкадал и за гьазурнавай и печатный машинкадал зи ктаб авазвай тир. Зи рагьметлу дахдиз зам къалурай вахтунда ада лагьана, чухсагъул лагьана, вуна лагьана ам и чи Къурбан халудиз къалур лагьана, вун хъфидай вахтунда лагьана. Гьадаз са меслят гъваш лагьана. Вот. Зун хъфена, пака авазвай тир чи поезд, къенин юкъуз мугьман хьана Къурбан халудизни, ада зун хва хьиз кьабулна вичин. Ахпа зани и зи ктаб къалурай, вуч я лагьана, ацукь инал са герена чай затӀ хъухъ лагьана, адаз са кьве минутда килигда. Вичин кабинетдиз хъфена, ахъайна хьиз, кӀелна хьиз, вун чухсагъул лагьана, чи итим я лагьана. Ви чӀални чкадал лагьана, на хъсан кхьинизва лагьана, чаз лагьана вун хьтин прозаикар авач лагьана, вун лагьана и Дагъустандин чи университетдизни гьахьна, кӀела гьам лагьана, ваз кӀанзавайди гьа образование. Ада гзаф куьмекар ийизвайди. Дуьз лагьайтӀа, гьа адал чун акъваз хьана, хъфин кьулухъ чӀугуна, гьахьна гьа университетни за куьтягьна. За, дуьз лагьайтӀа, кӀанзавай тир юридический факультетдиз, юридическийдиз за всё равно гана документар, а вахтунда баллар бес хьанач лагьана. Туна документар, фена филологический. Филологический куьтягьайдалай кьулухъ за куьтягьна Москвадин экономика, права академияни. Вот. Москвада куьтягьна совместно советско-итальянскую брокерскую школани. Гьала у них не образованиени кӀелна, къенин юкъуз Дербентда кӀвалахзава нотариус яз. Вот. Ингье, куьрелди ихьтин ихтилат. Дигиди чна амидач и Намус ктаб шииррин ма. Ина са шумуд кӀелайтӀа жеда? Жеда. Ну, за кӀелда, а ктабран санани гьат тунва, цӀийиз кхьенва са шиир кӀелда, дустариз. РикӀел аламач мус хьанайтӀа гуьруьшмиш, хьайи тушир чун дустар жез чалишмиш. Вил алаз сада сад ийиз гуьзлемиш, вун галачиз туьтуьнай фу физвач, дуст. На лугьуди мукьва я вун, арха я. Кьуьдхуьрер яз хана дидеди стха я. Масабур чаз аквазвач гьич, яргъа я, виридалайни мукьвади заз вун я, дуст. Хизанриз чун стхаяр хьиз авазва. Хийир-шийирдал саналлаз аквазва. Гзаф халкьар чи дуствиликай рахазва. Стхайризни чешне я вун, багьа дуст. Вун такур югъ йисалай заз яргъи я. Ви хизанар заз зибур хьиз багъри я. Таб чидач ваз, фикирарни дугъри я. Малаикдиз ухшар я вун, азиз дуст. Дустар лугьуз са бязибур агатда, четин чӀавуз багьна кьуна къакъатда, дуст гадарна маса патахъ алатда. Текни хъсан я, ахьтин жедач, дуст. Аферин. Ма, икӀ ма, лугьудай кӀвалах аламач, аламай кӀвалах вуч я лагьайтӀа, акъваз тавуна лезги шииратдин, гьикаятдин хазинадиз чӀижери вирт кӀватӀдай хьиз, кӀватӀна кӀанда, Абил стха, квехъ агалкьунар хьуй, чун шад я хьи, гила чна вун инал атанва, и кардикай менфят къачуна авурди я. Мад ваз лугьудай гаф-чӀал аватӀа, ви хва-стхадиз, мукьва-кьилидиз, ви ярар-дустариз, лагь. Лугьуз кӀанзава чи райондин халкьдиз гзаф чухсагъул и кхьизвай шиирар, и ктабар кхьизвай писателрин, шаиррин кӀвалахар кӀелзавай, школайра гьабуруз къимет гузвай. ЧӀал рикӀелай алайна кӀанзавач, кӀвалахна кӀанзава, йиф-югъди. Аллагьди хуьрай квез, гьахьтин такьатар хьурай, квехъ бахтар хьуй, берекатар хьуй, шадвилер хьурай. Сагърай куьн. Чан сагъ хьуй. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, къе чи эдебиятдал кимел атана вичин яратмишунрикай рахайди чи машгьур шаир, рагьметлу Абдурагьман Межидован Абил хва я, яб акална квез чухсагъул.